Popitirira kuyimirira Malawi kuwauza chilungamo muziko la demokrasi. Mundilolenso a Malawi lero pa 1 March, siku limene muti mulisunge mu history, ndipo audio imeneyi muyisunge chifukwa izakhala testimony ya zimene ndilankhule lero. Mulungu atandilankhula, Mulungu atandichita whisper kuti ndikauze ziko la Malawi, chifukwa akunena kuti ubale samakakamiza, komanso mkazi wanzeru komanso mamuna wanzeru sakakamiza chibwenzi kapena chikwati. Chifukwa pamalo pamene ukukakamirapo kuti iwe uoneke kapena kukakamira zinthu, siku lina umazaphedwa. Ine ndine Bon Kalindo, the DC, president wanthu osauka oyamba kuno ku Malawi, komanso president wa gulu la Malawi first, the people first, amene timangoyima pa chilungamo, tizapitirira kuyima pa chilungamo makamaka nthawi makamaka imene tikuyandikira zisankho za 2025, zimene andale anazikonza daladala pofuna kukwanisa mapulani yawo za chinyengo zawo, zisankho za 2024 koma ndikukazisiya 2025. chifukwa ife timangoyima pa chilungamo, sitiyang'ana Chipani chifukwa ife siya Chipani, sitiyang'ana dera chifukwa ife timayimirira anthu onse, sitiyang'anira tchalichi chifukwa onse matchalichi onse timawalemekeza. Ine ndine Bon Kalindo. Patapita masiku zinthu zikusokonekera koma lero ndabweranso a Malawi kuti ndikulankhuleni, chifukwa ine popanda inuyo a Malawi ineyo kulibe. Masiku akuyandikira sopano pamene mwambo wa amalitiri uchitike ku Nkhatabe, ndipo ndi siku limene malo mwakuti tikakumbukire anthu amene anathandiza kumenyera ufulu ziko lino. Imakhala kampeni, sopano limakhala siku la kampeni kuti aoneke kuti kodi Chipani chapereka ndalama zambiri ndi chiti, kapena munthu amene wapereka ndalama zambiri ndi ndani. Kumakhala kuimba manthungululu, kumakhala kuimba malikhweru monga mmene amapangira siku la John Chilembwe. Mawu aliso muliyembekezere kuti a Malawi ndi ikakhala kampeni as usual, ndipo ulendo uno president salephera kupitako, apitako chifukwa ndi nthawi ya kampeni. Monga mmene ndinanenera kuti 2024 2025 abale anga muona zinthu zoopsa. Zonse zimene zikuchitika zindi chabe, ndi matrailers, koma muona zoopsa, muona imfa, kukhala bloodshed, kukhala anthu ena kumangosowa chifukwa MCP yo yakonzeka kuti wina afune asafune aloweso mboma, koma kuyiwalira kunena kuti mulungu si munthu, mulungu si jemusi. Tikuyenera kuti a Malawi tikamayenda tiziyenda mosamala. Inu azipani zina izi mukamapanga misonkhano zanu muzipanga mosamala, chifukwa munthu amene iyi sakufuna nkomwe kuti zipani zina zikapezeke zili pa ground zikupanga kampeni. Sakufuna kuti wina ake akatchuke kuposa iyeyo, ndipo akupanga china chilichonse chothekera kuti iwo pa zisankho za 2025 azapambane basi. Choncho ili ndi chenjezo langa kwa inu azipani zosusa, komanso inu a Malawi amene mukuyimirira zipani zosiyana-siyana, ma MP, kuti pangani ndale zanu mosamala, chifukwa pa ground pabwera ng'ona, pa ground pabwera MCP imene ndi chipani choyipa kwambiri, chimene sichikhutisidwa, chimene sichikuvomereza kuti chalephera. Usiku nditagona
tulo tofanato ndinatengedwa kupita kuphiri kumene ndinatengedwa mkati mwa usiku, ndipo ndinakayima pamwamba pa phiri pamene ndimaonesedwa ziko. Koma zikolo nditaliyang'ana mu usikumo ndinaona kuti ndi ziko la Malawi. Ndipo uthenga umene ndinapasidwa usikuwo kapena umene ndapasidwa ndionena kuti ndichenjeze chipani cha UTM, chifukwa meeting inalinso pakati pa usiku pompo yochokera kwa anzawo a Mutonse Alliance, ndipo anapangana zinthu zoopsa kwambiri zimene wina ngati sasamala agwa nazo chagada. Ino mukukumbukira kunena kuti zanali kwatulusidwa statement kuchokera ku chipani cha MCP yonena kuti iwowo azayimisa President Lazarus Chakwera chisankho chimene chikubwera cha 2025. Koma nkhani ija itapita kuziko yausa mkangano waukulu komanso yausa debate, ndipo anthu ambiri akuzuzula chipani cha MCP kuti ndi chipani chimene chilibe chipangano, ndi chipani chimene chopanda chilungamo, ndipo ndi chipani cha asogoleri au ugogodi, ndipo ndi asogoleri oyipa. Pa ichi mu usiku wathawu anthu amene wanali ku meeting kumene akambirana kunena kuti iye ayipo safuna kuti ziko lititenge kukhala oyipa, tiyeni timusogoze msogoleriyo wa UTM uyo, timusogoze akhale pasogolo, tiyeni tilolere kuti akhale pasogolo, koma ife titasunga joka. Pamene iwe wa UTM ukupasidwa mphamvu kunena kuti ndiwe amene uti ukasogolere chipangano kapena alliance, tonse alliance mu 2025, pamene uzakhale tochibeyala, uzakhale uli osamala kwambiri, chifukwa usaone ngati umenewo ndi mtendere, umenewo si mtendere. Ndipo usikuwo Mulungu anandiyendesa ndikundikweza mwamba kwambiri kuti maso anga akhale okuthwa ndiziona patali, ndipo nimatha kuona patali. Ndipo mu usiku ndatha ndikuona ma activist otchuka, komanso ma MP, komanso ma members of public, ma concerned citizens amene atapita ku khoti ndikukasuma kunena kuti presidential candidate amene akuyimirira Tonse Alliance anakhala kuseva 10 years, ndipo malamulo sakulola ifeyo tikutenga court injunction kuti munthu amene asayimirire, chifukwa malamulo sakumulola kuti azakhale president malinga ndi constitution. Ndipo tikutha kuona ku khotiko Mulungu atanditengerako ndikundionesako, ndinatha kuona ku khotiko akhoti atachita reserve the ruling. Koma no ruling imene atachita reserve inali yodabwisa, chifukwa inali yoyandikana ndi masankho siku lokapereka ma nominations. Ndipo tikuona candidate wa Tonse Alliance yo amene yoyo candidate ochokera ku UTM uyo akukonzekera ndi anthu ache, anthuso ena amu MCP mo akukonzekera kuti akapereke mapepala ma nominations. Ndipo tikuona so timu ina ya anthu ya ma MP komanso anthu ena ma activist otchuka muno Malawi amene anapangapo za activism mbuyomu, tikutha kuona so akukatenga court order, court injunction ina yomuyimisa candidate yo wa UTM uyo amene akuyimirira Tonse Alliance malinga ndi mgwirizanoyo akuyimisidwa. Pa ichi ndi pamene popeza masiku ameke azakhala akuyandikira kuti amalizidwe, ndi pamene tikuona sopano MCP ikukapanga statement yonena kuti yo atuluka mu alliance akuyima paokha. Ndipo tikutha kumuona president wawoyo Lazarus Chakwerayo amene amusankhazana uja ngati ndi president wawoyo akusankha running mate wina koma opemphera naye. Ndinene kuti running mate winayo ndi opemphera amene so padakali pano wagwedeza zikoli.
izi nangofuna kuti ndikuwuzeni inu Amalawi masomphenya anga amene mulungu wanditengera usiku kuphiri ndipo wandionesa. Ndikutha kuona zoopsa, ndikutha kuona ziphinjo zimene candidate wa Tonse Alliance iyi akukumana nazo mu 2025. Koma iyi ndi plani imene ndi James Hadley Chase, ndipo ndi plani yawo asunga joka dala ndi cholinga kuti chikhocho chizakhale ngati chamupulumuka yekha, asakhale ngati apanga ndi iwo. Chonje inu a Tonse Alliance, makamaka inu anzathu wa UTM, musaone ngati akamakuwuzani kuti imirirani Tonse Alliance akukuwuzani ndi mtima wonse. Musaone ngati izi ndi za mtendere. Apanga kale plani yokafika pakana kumakhoti, ndipo kumeneko ndikutha kuona majaji atapasidwa makobiri wochuluka kuti nkhani imene azayipondereze. Ziwani kunena kuti ubale sitikakamiza, ubwenzi sitimakakamirira. Munthu wanzeru sakakamira ubwenzi. Chomwecho so ubale wa mu Tonse Alliance musaukakamire kwambiri chifukwa ukupezesani mavuto. Iyi ni nthawi imene inuyo ma opposition leaders mukanakhala pansi ndikupanga grand alliance. Koma vuto lake ndilonena kuti anthu akuno ku Malawi sitimakonda dziko lathu, aliyense afuna akhale president. Ndiye ndi zimenezotu muona nazo mbonaona za kipingo chifukwa anzanuwo akonzeka. Plani C yawo ndi imeneyo. Atapanga plani B anthu ndikuwaonerera apanga plani C. Choncho mulungu ananditenga kukandionesa mlengalenga tili paphiri kunena kuti kupangidwa plani imeneyi imene akusankhe iwe wa UTM kuti usogolere ukhale torchbearer, koma ali pusi. Izi muzandivomereza pa sikulo chifukwa ambiri simba ndikhulupirira. Ndipo azakoka kutengerani injunction akakusumirani ku khoti kunena kuti iweyo unaseva kale 10 years ndipo sukuyenera kuima. Ndipo zimenezi azachita reserve ruling, koma izayandikira nthawi yokapereka ma nominations. Ndipo inu pokonzeka kuti mukapereke ma nominations anu kuzatulukaso gulu lina limene likatenge injunction stop order yokuyimisani achimwene kuti musapite kukapereka mapepala anu ndi candidate amene kuti muzamusankhe wa choice yanu. Izi ndingokuwuzanitu, ndipo akatero anthu amene wawa azanena kuti iwo atuluka mu alliance azayima okha. Ndi uyo opempherayo Boni Kalindo. Ndabwerako kuphiri apa ndikuona sopano the DC.